Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ куракансем! Паянхи калаҫӑва эпир Константин Иванов ячӗпе хисепленекен Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн ҫӗнӗ пуҫлӑхне Елена Николаевӑна йыхравларӑмӑр. Елена Васильевна, аван-и? Аван. Ырӑ кун, Марина, ырӑ кун, телекуравҫӑсем. Паллах, республика ертӳҫи ҫакӑн пек пысӑк вырӑна сире, хӗрарӑма, шанса пани лайӑх, хисеплӗ, чыслӑ. Хӑвӑр мӗнле йышӑнтӑр ҫак сӗнӗве? Ҫав тери пысӑк яваплӑх ман, ман умра халь тӑрать. Мӗншӗн тесессӗн Чӑваш драма театрӗ вӑл тӗп театр, Чӑваш Республикин тӗп театрӗ. Унта ҫав тери пултаруллӑ ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫулӗ те пур 105 ҫулта театр. Ҫавна шанса пани маншӑн вӑл пысӑк чыс та ҫав тери пысӑк явап. Пухнӑ ӑса ҫак театрта усӑ курасчӗ тата малалла та ӑнтӑлса ӗҫлесчӗ. Пӗр чӗлхе тупасчӗ коллективпала. Мӗншӗн тесессӗн театрта ӗҫлеме вӑл пӗр ҫын кӑна ӗҫлемест, ертӳҫӗ вӑл пӗччен ӗҫлемест, вӑл пӗрлӗхре кӑна ӗҫ пулать, лайӑх ӗҫ пулать. Ман шутпала, пӗрремӗш курнӑҫу пулчӗ ӗнтӗ пирӗн. Эпир курса калаҫрӑмӑр коллективпала. Вӗсен куҫӗсенче вулама пултартӑм эпӗ. Мӗн илсе килнӗ-ха, мӗнпе пултарать-ха, тата мӗн тӑвӑпӑр-ха, ҫӗннине илсе килнӗ-ха тесе шут, ман шутпала ҫакӑн пек ыйтусене эпӗ ҫав тери куртӑм та, вуларӑм та. Хӑвӑра кӑтартрӑр ӗнтӗ эсир Ҫамрӑксен театрӗнче 12 ҫул ӗҫлесе. Астӑвар-ха, ун чухне Тин кӑна икӗ ача ҫуратнӑскер йӗкӗреш тата асли пур, виҫӗ ача амӑшӗ ларать пирӗн умра. Ниме пӑхмасӑр эсир ҫанӑ тавӑрса пикентӗр ҫак яваплӑ та пысӑк ӗҫе ун чухне. Кӑтартрӑр, ӗнентертӗр пире хӑвӑр пултарнине. Атте-анне ҫавӑн пек вӗрентнӗ, хушнӑ ӗҫе, панӑ ӗҫе тумалла тенӗ, ҫавӑнпа та намӑс курмалла мар тенӗ. Тен, ҫавӑнпа та пӗтӗм вӑя пухса ӗҫлеме пултартӑм. Халӗ те ҫакӑн пек пысӑк ӗҫе панӑшӑн мӗн пур вӑя пухса, мӗн пур ӑса пухса, мӗн пур тавракурӑма пуҫтарса ӗҫлесчӗ. Тухса ҫӳресчӗ. Паянхи кун эпир Чӑваш Республикинче хупӑнса ларман. Ҫавӑнпа та наци драма театрӗсем ытти регионсенчи наци драма театрӗсем ӗҫлеҫҫӗ, пултаруллӑ ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенчен тӗслӗх илсе илмеллисем нумай пирӗн. Ҫавӑнпа та ман шутпала ӗҫӗ пуласса шанас килет. Хамӑр ҫӗршыври ытти наци театрӗсемпе ҫыхӑнса, пӗр-пӗрне туйса, пӗр-пӗрин чавсине туйса та ҫапла вӗт ӑмӑртмалла ӗҫлесшӗн эсир. Эпӗ вӗсене пӗлетӗп ӗнтӗ нумайӑшне, мӗншӗн тесен эпӗ ҫак наци драмтеатрӑн ассоциацин составӗнче тӑратӑп, союзӗнче тӑратӑп ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та нумайӑшпе курса калаҫатпӑр. Кашни театрӑн ҫав тери нумай пӑтӑрмах, нумай ыйту. Пирӗн те ҫакӑн пек ыйтусемех. Ҫавӑнпа та хӑш-пӗр чухне пӗрле сӳтсе явни вӑл ҫав тери лайӑх япала. Пӗр енне утакан ҫынсем пулсассӑн лайӑх вӑл. Пӗр пуҫ лайӑх, виҫҫӗ тата лайӑхрах теҫҫӗ ҫавӑнпа та ман шутпала вӑл лайӑх енӗ кӑна. Эпир те ҫапла шутлатпӑр. Кӑҫал Раҫҫейре чи лайӑх директор ята тивӗҫнӗ ҫын ларать-ҫке-ха пирӗн умра. Ҫавӑнпа та шанмасӑр тӑма никамӑн та ирӗк те ҫук. Ку та маншӑн кӗтменлӗх пулчӗ ӗнтӗ. Ку ята илсессӗн вӑл татах та хӑвна лайӑхрах ӗҫлеме хистет. Вӑл ҫак шая ҫитрӗм те манӑн веҫех пур тени пӗлтермест. Мӗншӗн тесен татах мӗн кӗтме пулать-ха, татах мӗнме пултарать-ха тесе ман шутпала ҫакӑн пек ыйту лартассӑн туйӑнать. Куракансем те, пӗрле ӗҫлекен ӗҫтешсем те. Пуҫлӑхсем те. Пуҫлӑхсем те. Пурнӑҫ улшӑнса пынӑҫемӗн чӑнах та ҫав тери пурнӑҫ улшӑнать вӗт-ха. Куратӑр хӑвӑрах, вырӑнта тӑмасть, ҫавӑнпа та театрта... Хӑвӑрт улшӑнать тата. Хӑвӑрт улшӑнать. Ҫавӑнпа та театрӑн та урӑх енсем, хитре енсем илсе малалла утмалли пурнӑҫӗ пултӑр. Академи драма театрӗн ӗҫченӗсем, коллективӗ пысӑкрах та пуль-ха вӑл ҫамрӑксен театрӗнчен. Икӗ хутчен пысӑкрах. Пирӗн унта 78 ҫын пулсассӑн кунта 140 ҫын ытла. Ҫавӑнпа та ҫын шучӗ чӑнах та нумайрах. Артистсем ҫеҫ мар ӗнтӗ вӗсем, паллах ӗнтӗ. Сцена айккинче, хыҫӗнче ӗҫлекенсем те. Унта артистсем 50 ҫына яхӑн. Питӗ пултаруллӑ, питӗ сумлӑ ҫынсем. Ҫавӑнпа та темле пӑлхану та пур манӑн. Вара ҫӗнӗ сезона мӗнле тӗллевсемпе пуҫӑнатӑр-ха? Халӗ калама пултараймастӑп мӗнле тесе. Мӗншӗн тесен эпӗ илемлӗх ертӳҫипе пӗрре кӑна курнӑ-ха. Шанас килет ҫак вӗсем лартнӑ плана пуянлатаса ӗнтӗ кашни ертӳҫӗрен мӗн-тӗр лайӑххине кӗтеҫҫӗ. Эп калап ӗнтӗ, пирӗн тав Турра эпӗ халӗ ҫак наци театрӗсен составӗнче Александринский театр теприн тепӗр ҫав составра ҫавӑнпа та вӗсем те пулӑшасса шанас килет. Мӗншӗн тесен вӑл театр ӗҫӗ вӑл пӗрле пӗр ҫын тӑвакан ҫын мар. Халь пурте пӗрле кар тӑрса ӗҫлемелли ӗҫ. Тата наци театрӗсен ҫав тери питӗ нумай ыйтусем. Пирӗн те пӗлсе юласчӗ, мӗнле уйрӑмлӑхсем наци театрӗсен Раҫҫейре? Вӗсем халӗ ҫак наци театрӗсем пысӑк шая хӑпарасса шанас килет. Мӗншӗн тесессӗн ҫак ылтӑн маска тетпӗр ытларах унта вӗт-ха пысӑк хулари театрсем кӑна хутшӑнаяҫҫӗ. Ӑсталӑхне кура Вӗсен шайӗ пысӑк, вӗсен ӑсталӑхӗ урӑхла. Вӗсем патӗнче чи-чи-чи лайӑх артистсем ӗҫлеҫҫӗ, ҫавӑнпа та вӗсемпе танлашма пире йывӑртарах. Ку ыйтӑва ӗнтӗ пӗрре кӑна мар хускатнӑ. Халӗ вӗсем вара наци театрӗсен шайӗнче ҫакӑн пек ылтӑн маска тӑвасса шанас килет, мӗншӗн тесен чӑнах та театрӗсем пур. Халӗ Мускавра наци театрӗсем валли кермен уҫаҫҫӗ. Эпир вара вӗсем ҫав Мускава кайсан ҫак керменре кашни театр хӑйӗн спектакльне кӑтартлартма пултарать. Уҫасса вӗсем 2024 ҫул вӗҫӗнче е 2025 ҫулта уҫмалла. Ҫавӑнпа та ман шутпала эпир те ҫак Чӑваш драмтеатрӗпеле ҫав Мускава кайса хамӑрӑн ентешсене савӑнтарма пултарӑпӑр ҫак пысӑк керменре. Тӗп хулари тата провинцири наци мар театрсем те паллах ӗнтӗ пултарулӑх шайӗпе уйрӑлса тӑрасси паллӑ-ха ӗнтӗ вӑл. Анчах та ӑсталӑх тем тесен те ӑҫта пӗлӳ илнинчен те килет. Сӑмахран, пирӗн академи драма театрӗнче, хӑй вӑхӑтӗнче Мускавра, Питӗрте аслӑ пӗлӳ театр пӗлӗвӗ илнисем ӗҫлеҫҫӗ сцена ҫинче. Тӳрех уйӑраятпӑр вӗт, палласа илеетпӗр вӗт, пур вӗт тата ҫутҫанталӑк панӑ таланта уҫма пӗлӳ те паллах пулӑшать ӑҫта пӗлӳ илни. Ҫапла, ку куҫкӗретех, мӗншӗн тесен эпир ӗнтӗ тӳрех асӑрхатпӑр. Кун вӗренӗвӗ хамӑр республикӑра кӑна мар, тен, урӑх ҫӗртре те пухни курӑнать вӑл. Тӳрех аслӑ, аслӑ ӑрури артистсен вӑл курӑнсах тӑрать. Ку вӑл ҫак пӗлӳ шайӗпе кӑна мар пуль, тата артист хӑйне мӗнле уҫма пултарнинчен те, унӑн ӗҫченлӗхӗнчен те килет пуль тесе шутлатӑп. Эсир халь тӗп хуласене артистсене, ытти театр ӗҫченӗсене ярса вӗрентесси мӗнле пырать? Ҫамрӑксен театр илес пулсассӑн эпир унта янӑ ӗнтӗ эпир икӗ-виҫӗ ҫынна. Эпир, эпир халӗ юлашки май уйӑхӗнче ҫамрӑк хӗрача килчӗ пирӗн пата. Вӑл ертӳҫӗ пулма вӗренме кайрӗ. Пӗлетӗр, эпир стипендиат туса ҫамрӑксен театрӗнчен ертӳҫӗ тума Мускава килсе ятӑмӑр. Ку ҫав тери лайӑх япала, мӗншӗн тесен вӑл артист кӑна мар театрта ӗҫлет, ертӳҫӗ тесен те ӗҫлемелле. Конкурссенче халӗ куратпӑр, чӑнах та артист театрсене ертӳҫӗсем килесшӗнех мар. Явапӗ чӑнах та питӗ пысӑк. Чӑваш драмтеатрне илес пулсассӑн вӗсем те маттурсем чӑнах та пулнӑ, халь те эпир шутлатӑп малашне те ярса вӗренесси мӗншӗн тесессӗн. Ӑс пухни вӑл питӗ лайӑх, анчах та театр театр ярса вӗрентет пулсассӑн театрах каялла таврӑнаҫҫӗ вӗсем. Ман шутпала, ярсассӑн ҫынна ҫын тавракурӑма урӑх тавракурӑма кура тата ҫав япалана вӗсем каялла илсе килеҫҫӗ. Ман шутпала, тата эпир ӗнтӗ унчченех калаҫнӑ ӗнтӗ эпир ҫак ГИТИСпа Чӑваш драмтеатрне эпир ҫакӑн пек Халь пирӗн ҫамрӑксен театрӗнче фестиваль, хамӑрӑн фестиваль пур, пӗлетӗр ӗнтӗ, драматурги лаҫҫи пур. Вара эпир ҫак Чӑваш драмтеатрӗнче режиссер лаҫҫине уҫасшӑн, лабораторине уҫасшӑн. Мӗншӗн тесессӗн эпир халь пурте пӗлетпӗр, Чӑваш Енре режиссерсем сахалрах. Вӗсем ҫукпа пӗрех вӗсем валли. Ҫавӑнпах ӗнтӗ сирӗн ютран, инҫетрен режиссерсем чӗнсе илсе ӗҫлеттерме тивӗҫ. Ҫапла, чӗнсе илме шутларӑмӑр та, чӗнсе илтӗмӗр, тухӑҫлӑ пулчӗҫ чӑнах та. Спектакльсем те йӗркеллӗ пулчӗҫ, эсӗр хӑвӑр та пӗлетӗр. Куккук куҫҫулӗ вӑл Чӗнтӗрлӗ чаршавра та пӗрремӗш лайӑх спектакль йышӑнчӗ номинацине тата эпир госпреми, Чӑваш Республикин госпремине илме пултартӑмӑр ҫак спектакльпе. Ҫав тери вӑл шайӗ пысӑккине пӗлтерет ӗнтӗ. Паянхи чӗлхепе калаҫакан режиссерсем кирлӗ. Ҫавӑнпа та. Аякка кайма тивет. Тен, тепӗн те Валерий Николаевичпа калаҫсассӑн пӗр шухӑша патне ҫитсессӗн эпир, тен, унта та кайӑпӑр-ха, хамӑр несемпе те ӗҫлӗпӗр тесе шутлатӑп эпӗ. Вӑл яланах лайӑх. Кирек мӗнле профессине илес пулсассӑн, кирек мӗнле ене илес пулсассӑн та килекенҫӗ вӑл хӑйне валли хӑйӗн лайӑх енӗсене илсе килет. Вара эпир килекен ҫынран чӑнах та нумай лайӑх ене илме пултаратпӑр. Ман шутпала, ку лайӑх япала Чӑваш драмтеатрне те ҫакӑн пек илсе килсе ӗҫлеттерес килес кӑмӑл пур ман. Ку паллах ӗнтӗ артистсемшӗн те кӑсӑклӑ. Ҫапла, ҫапла, кӑсӑклӑ. Халь эсир каларӑр, хальхи чӗлхепе лартакан спектакльсем кирлӗ тесе. Паллах ӗнтӗ, шкул пур. Пирӗн академи драма театрӗ тӗп театр пулса тӑнӑран унта Яковлевӑн шкулӗ те Яковлева Валерий Николаевича малтан парса хӑварнӑ шкул та пур. Вӑл туйӑнать. Вӑл, паллах ӗнтӗ, хальчченех ҫирӗп алӑра пулнӑ. Валерий Николаевич Яковлевӑн ӑсталӑхӗн аллинче пулнӑ. Унӑн та питӗ тирпейлӗ лартнӑ тарӑн шухӑшлӑ лайӑх спектакльсем пур, анчах та репертуартан вӗсене ҫын сахал ҫӳренипе кӑларма тиврӗ. Ҫак куракана театр енне ытларах илӗртес тесе хамӑрӑн чӑваш драматургӗсен лайӑх пьесисене хамӑр режиссерсен тӗслӗхлӗ шухӑша яракан паянхи пурнӑҫшӑн питӗ кирлӗ хайлавӗсене куракан патне ҫитерсех тӑрас тесессӗн мӗн тумалла? Ман шутпала ку вӑл тема пур наци театрсемшӗн те питӗ ҫивӗч ыйту. Мӗншӗн тесессӗн, шел пулин те, драматургсем сахалрах ҫырма пуҫларӗҫ, темисем те ансатрах пулма пуҫларӗҫ. Ҫавӑнпа та ӑшӑхрах. Ӑшӑхрах. Пӗлетӗр-и мӗншӗн? Ман шутӑмпа, мӗншӗн тесессӗн куракан ташшине ташласшӑн. Кун пек лартсан шухӑшласшӑн мар пирӗн куракан тетпӗр, камит кирлӗ тетпӗр, анчах пурнӑҫ камит ҫеҫ мар, театрӑн кирек мӗнле искусствӑн та, ман шутӑмпа, куракана хӑйне вӗрентмелле темле майпа, ҫӗклемелле, туртма май тупмалла. Эп сирӗнпе килӗшетӗп. Ку чӑнах та кирлӗ япала. Ман шутпала, пирӗн чӑнах та пьесӑсем пур. Вӗсене лартнӑ пуль ҫак Чӑваш драмтеатрӗнче, тен, 30 ҫул каялла, тен, 40 ҫул каялла. Вӗсем паянхи кун та актуаллӑ. Вӗсене кӑлармалла. Ак эпир сирӗнпе, Марина, пӗлетпӗр ун пирки. Эпир мӗншӗн тесессӗн вуланӑ ӑна, курнӑ, ҫӳренӗ театра. Нумайӑшсем вӗт Нарспине те астумаҫҫӗ, Хура ҫӑкӑра та астумаҫҫӗ. Нумай-нумай пьесӑна, лайӑх спектакльсене астумаҫҫӗ. Ман шутпала, вӑл вӗт-ха классика, чӑваш классикӗ. Ҫав классикӑна ачасем патне ҫитермелле паянхи, паянхи ачасем валли. Малтанхине аса илсе паянхи пек пама пулать е малтанхиллех пама пулать мӗншӗн тесессӗн унта теми лайӑх. Ҫавӑнпа та ман шутпала Чӑваш драмтеатрӗнче ҫак чӑвашлӑх, чӑваш сӑмахӗ, юрри, ташши, фольклорӗ таш веҫ пулмалла ҫак Чӑваш драмтеатрне. Ман шутпала, паянхи кун Чӑваш наци драмтеатрӑн пуласлӑхӗ ҫав тери пысӑк. Ман теме шансах тӑрас килет. Кунта тепӗр такран чӑваш сӑмахӗ татах урӑхла янраса каясса, паянхи куракан килессе, алӑкӗ уҫасса эпир ҫав ҫав паянхи куракана валли алӑк уҫса ӑна кӗтсе тӑрасса ман шанас килет. Ытти регионсенче ӑна тӑваҫҫӗ. Эпӗ халь тин кӑна Тутар Республикине кайса килтӗм ӗнтӗ. Вӗсен чӑнах та вӗсенчен вӗренмелли пирӗн ҫав тери нумай. Вӗсем 2022 ҫулта 109 миллион ӗҫлесе илме пултарнӑ. Пӗлетӗр-и? Эсир? Эпир Чӑваш драма театрӗ 16 миллион илме ӗҫлесе илме пултарнӑ. Ку каламас ҫак укҫа-тенкӗ енчен ҫав укҫана пурне те ӗҫлесе илесси патне илсе пымалла тесе каламаҫҫӗ. Анчах та манса каймалла мар, ку вӑл тепӗр енне уҫать. Вӑл унта ҫуттине те илме пулать, сасӑ валли оборудование илме пулать, куракан валли урӑх мелле, урӑх экспонатсем тума пулать унта. Урӑхларах сӗтел-пукан пулать театра валли. Ҫав тери урӑх енсем уҫӑлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ман шутпала ҫак япалана та эпир ҫак япала патне ҫитетпӗр пуль. Тата тепӗр лайӑх ен илсе килтӗм эпӗ, пӗлетӗр-и, вӗсен музей пур. Ҫав тери илемлӗ музей. Вӗсем ӑна ҫав цифра енӗпе тунӑ. Кӗретӗн те. Пиртен тухса кайнӑ артистсемпе калаҫатӑн, вӗсем ыйтусем параҫҫӗ. Ҫав ыйтусем ҫине куракан хуравлать. Унта ҫав тери интереслӗ тунӑ. Нейросеть йӗркипе. Йӗркипе. Паянхи куракана унта ачисем те, пӗчӗккисем те пур, аслисем те пур, асламӑшсем те пур. Сӑмах май каласассӑн, Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче музей пур-ҫке-ха, эппин ӑна та аталантарса яма пулать. Ҫапла, унта музей пӗчӗк пулсан та, лаптӑкӗ пӗчӗк пулсассӑн та, ӑна кӑшт урӑхларах тума пулать, унта фойене тухма пулать. Ҫавӑнпа та эп шутланӑ тӑрӑх илемлӗх ертӳҫипеле, тӗп ӳнерҫӗпе калаҫса, ман шутпала, урӑх енсем куракана илӗртекен, кӑсӑклантаракан япаласем тума пултаратпӑр эпир. Нарспи ҫинчен шутлатпӑр эпир, Нарспи ҫинчен ӗмӗтленетпӗр, хӑҫантанпа кӗтетпӗр. Мӗнле шутлатӑр ҫавӑн пирки кӑларма пулать-ши? Ман шутпала, Валерий Николаевичпа калаҫса ӑна лартмаллах пек туйӑнать. Мӗншӗн тесессӗн вӑл Чӑваш драма театрӑн тӗп спектаклӗ пулмалла. Яланах халь эпӗ Акатуйпа кӑҫал Акатуй турӑм эпӗ Чӑваш Республикинче тата Мускава та тухса килтӗмӗр. Пурте ыйтаҫҫӗ, эпир Шупашкара пыратпӑр та малтанхи спектакльсене курас килет, Мир Нарспи курас килет теҫҫӗ ӗнтӗ. Пулнӑ вӑл тахҫан. Тахҫан пулнӑ. Ҫав тери вӑйлӑ спектакль пулнӑ чӑнах та. Пурте ӑна астӑватпӑр, хамӑр та астӑватпӑр. Ҫав темле пулсассӑн та артистсем пур. Ҫав артистсене шыраса тупса, ман шутпала, ҫав Нарспи спектакле каялла илсе килмелли пек тунать. Вӑл яланах пултӑр ҫак театрта. Республика Пуҫлӑхӗ ҫулсерен грант парать, театрсене пулӑшать ҫапла вӗт аталанма. Кӑҫал Академи драма театрӗ мӗне те пулсан тивӗҫрӗ-и? Шел пулин те, 2024 ҫул валли Чӑваш драма театрӗ грант ҫӗнсе илеймерӗ. Анчах та Ҫамрӑксен театрӗ ҫӗнсе илчӗ 5 миллион. Ҫавӑнпа та ман питӗ савӑнас килет вӗсемшӗн те. Ҫав тери лайӑх спектакль кӗтетпӗр эпир. Ку ӗнтӗ вӑл Ҫеҫпӗл Мишшипе ҫыхӑннӑ. Ман шутпа та Ҫамрӑксен театрӗнче яланах пулмалла Ҫеҫпӗл Мишши ҫинчен спектакль. Унӑн та хӑйӗн тӗп спектаклӗ пулмалла. Ҫавӑнпа та вӗсемшӗн савӑнатӑп эпӗ. Ман шутпала тепӗр ҫула, 2025 ҫула лайӑх ҫырсан, лайӑх шухӑшласа тусан, эпир тен илӗпӗр-ха, планӗсем пур, ҫавӑнпа та ӑсталӑха кӑтартма майсем пулӗҫ-ха. Фестивальсем пирки мӗнле шутлатӑр тата? Халӗ Балтийский дом пур Питӗр хулинче. Вӗсем кашни ҫул лартнӑ ҫак фестивале ирттернӗ Крымра. Халӗ вӗсем иккӗмӗш ҫул регионсенче ирттереҫҫӗ. Кӑҫал вӑл Саранск хулинче иртет ӗнтӗ, сентябрь уйӑхӗнче. Вара эпир вӗсемпе унччен калаҫнӑччӗ ӗнтӗ, Шупашкар хулине илсе килмелле тесе Чӑваш Республикине. Унччен эпӗ калаҫнӑччӗ ҫак тен Ҫамрӑксен театрне илсе килмелле пулӗ Ҫамрӑксен театрӗнче, шел пулин те, унта урӑхларах сцена. Вӑл ӑна валли мар, фестиваль валли мар, ҫавӑнпа та ман шутпала, тен, лайӑх пулсассӑн халь эпӗ сентябрь уйӑхӗнче ҫак Саранск хулине кайса килесшӗн те, тен, лайӑх пулсассӑн икӗ 25-мӗш ҫулта ҫак фестивале Чӑваш драмтеатрне илсе килес шухӑш пур. Сире малашнехи ӗҫре чун-чӗререн ӑнӑҫу сунатӑп. Йӑлтах хамӑр тӑван халӑхшӑн усӑллӑ пултӑрччӗ кашни ӗҫӗр. Ҫакӑнпа телекуравҫӑсемпе сывпуллашатпӑр. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, сывӑ пулӑр, тепре тӗл пуличчен. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Сывӑ пулӑр.